מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ל"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען די דריטע שורה פון אויבן. תני רב הונא בר יהודה ואמרי לה רב שמואל בר יהודה. איך אחר שכלתה עבודת ציבור, נאכדעם וואס דער כהן גדול האט שוין געענדיגט צו מאכן די גאנצע עבודת יום כיפורים, זיין פר האט ער מקריב געווען, שעיר להשם האט ער מקריב געווען, שעיר לעזאזל האט מען פארשיקט, ער האט שוין געברענגט דעם קטורת לפני ולפנים, דאס הייסט די שפעציעלע עבודה פאר יום כיפור דאס האט מען שוין אלץ געענדיגט, אפילו די עולה, די איל פאר זיך און פארן ציבור האט מען אויך שוין מקריב געווען. יעצט דארף ער צוריק אריינגיין און ער דארף ארויסברענגען די כף ומחתה וואס ער האט אריינגעלייגט אין קדשי קדשים און דאס צוריק ארויסברענגען. איז אויף דעם זאגט די גמרא, אחר שכלתה עבודת ציבור, נאכדעם וואס דו האסט שוין געענדיגט די גאנצע עבודת ציבור, יעצט דארפסטו אריינגיין נאכאמאל, ברענגען ארויס די כף ומחתה פונעם קטורת, איז כהן שעשתה לו אמו כתונת, אז די מאמע פונעם כהן האט אים געמאכט שפעציעלע בגדי כהונה, לובשה מעג ער דאס אנטון, ועובד בה עבודת יחיד, און ווי רש"י זאגט ארויסצוברענגען די כף ומחתה, וואס דאס רוף איך עבודת יחיד, דאס מעגסטו ארויסנעמען די מאמע'ס קליידער. דאס הייסט אוודאי ס'איז געווען בגדי כהונה, ס'האט אויסגעזען ווי די בגדי כהונה, נאר ס'איז געווען שפעציעל שיינע קליידער, און די מאמע האט דאך געמאכט אזעלכע קליידער, די עבודת יחיד, דאס מעגסטו טון מיט די סארט קליידער. און פארוואס ווערט עס אנגערופן עבודת יחיד? איז ווי רש"י איז מסביר, אז בעצם די גאנצע ארויסברענגען איז נאר א טעכנישע חלק, כ'האב עס אריינגעלייגט, מוז איך צוריק ארויסברענגען, דאס הייסט נישט עכטיג אן עבודה, כ'קען דאך נישט סתם לאזן דארטן אינעווייניג פאר א גאנצע יאר, דארף איך עס ארויסברענגען. און אויף דעם זאגט די גמרא קענסטו נוצן די מאמע'ס קליידער. אבער, ובלבד שימסרנה לציבור. וואס דו דארפסט אבער יא טון, דארפסט עס מקנה זיין צום ציבור. דאס הייסט פארט איז דאך אן עבודה, פארט גייסטו אריין לפני ולפנים, איז מוזטו מאכן זיכער דו געסט עס איבער פארן ציבור. און אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, דאס איז דאך פשוט. למעשה ער גייט אריין אין קדשי קדשים, ער קען נישט אריין גיין פאר זיין אייגענע וועגן אין קדשי קדשים, איז אז ער גייט אריין, סוף כל סוף גייט ער אריין פארן ציבור. און אויב אזוי אז איך האב דא קליידער, איך האב דא בגדי כהונה, אוודאי מוז איך עס איבערגעבן פארן ציבור, איך קען נישט גיין מיט מיינע אייגענע פריוואטע קליידער. און וואס איז די סברה דא, וואס איז די הוה אמינא צו זאגן יא, מעגסט אריינגיין, איך מעג נישט אריינגיין, אוודאי דו געסט עס איבער פארן ציבור מעגסטו אריינגיין, דאס איז פשוט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, ניחוש, שמא לא ימסרנה יפה יפה, איך וואלט געהאט א צד דא צו זאגן, למעשה עס איז געווען שפעציעל טייערע קליידער, עס איז געווען גאר שיינע קליידער, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, ניין, ווען דו געסט עס איבער פארן ציבור, עסטו עס נישט מאכן בלב שלם, און למעשה עסט נאך אלץ האלטן ס'איז דיינס. און אויב אזוי די גאנצע ארבעט דא טויגט נישט. קא משמע לן ס'איז okay, מען רעדט דא פונעם כהן גדול, ער איז נישט קיין סתם עפעס א שיק אינגל, ער איז געווען דער כהן גדול, ער ווייסט זייער גוט, ווען די תורה זאגט אונז אז דו מוזט עס איבערגעבן פארן ציבור, ער האט עס איבערגעבן בלב שלם פארן ציבור, און פאר דעם זאגט דיר דו כהן גדול, דו גייסט ארויסברענגען די כף ומחתה? געזונטהייט, געב איבער דיינע קליידער געב עס פארן ציבור, מאך זיכער אז ס'טאקע באלאנגט צום ציבור, און שפעטער קענסטו אנטון די בגדי כהונה און מיט דעם אריינגיין אין קדשי קדשים. דערציילט די גמרא, אמרו עליו על רבי ישמעאל בן פבי, שעשתה לו אמו כתונת של מאה מנה, די מאמע האט אים געמאכט א כתונת, דאס הייסט די בגדי כהונה, פון הונדערט מנה, ולובשן האט עס אנגעטון, ועובד בה עבודת יחיד, און האט טאקע געטון די עבודת יחיד, ער איז אריינגעגאנגען אין קדשי קדשים, ארויסגעברענגט די כף ומחתה, אבער אוודאי, ומסרה לציבור, האט עס איבערגעגעבן פארן ציבור. ציילט די גמרא נאך א מעשה, אמרו עליו על רבי אליעזר בן חסים, שעשתה לו אמו כתונת משתי ריביא, די מאמע האט אים געמאכט א כתונת, וואס דאס האט געקאסט צוואנציג טויזנט מנה, א גאר א טייערע זאך, א משונה'דיגע amount, ולא הניחוהו אחיו הכהנים ללבשה, אבער די ברידערס די כהנים, זיי האבן נישט געלאזט אים זאל עס אנטון, פארוואס? מפני שנראה כערום, ס'איז געווען אזוי שיין און אזוי דין, האט עס אויסגעזען כאילו ער טראגט גארנישט, איז מיט דעם זאלסטו אריינגיין, דאס וויל מען נישט, איז פאר דעם האט מען נישט געלאזט אנטון. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס שייך בכלל? זיי זיין אזוי דין מען זאל נישט זען מי מתחזי? והאמר מר, חוטן כפול ששה. אונז האבן דאך געלערנט אז ווען איך האב געשפינט די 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 מאטעריאל דא וואס איך האב דא געמאכט, איז דאס געווען אזוי דין, אבער מען האט עס למעשה געשפינט מיט זעקס פעדעם, עס הייסט יעדע פאדעם איז געמאכט פון זעקס שטיקלעך. אויב אזוי איז דאך זיכער נישט געווען ממש אזוי דין מען זאל קענען אדורכקוקן. עס קען עפעס דא זיין די אחיו הכהנים האבן עס נישט געלאזט אנטון? די בוץ וואס מען האט דא געמאכט איז דאך געווען חוטן כפול, ס'איז געווען איבערגעמאכט זעקס מאל, און אויב אזוי קען נישט זיין מען קען אדורכקוקן, וואס פשט מען זאל אים נישט לאזן אנטון אזא זאך? אמר אביי, זאגט אביי יא, איך וועל מסביר זיין וואס מען רעדט דא, כחמרא במיזגא, אזוי ווי וויין אין א גלאז, דאס הייסט די גלאז וואס זיי האבן געהאט, נישט געווען אזעלכע clear גלאז ווי אונז האבן, מ'קען ממש אדורכקוקן, ס'איז געווען אזעלכע frosty. איז ווען איך לייג אריין וויין אין דעם, זע איך די רויט קומט אדורך, דאס הייסט, איך זע נישט ממש דעם וויין קלארערהייט, אבער איך זע ווי די גלאז איז יעצט געווארן רויטליך. דאס איז די זעלבע זאך מיט די קליידער, אדורכקוקן דאס קען מען זיכער נישט. אבער וואס יא, מען האט געזען דעם body כאילו די קאליר פונעם body דאס האט מען געזען. און פון דעם האט מען געזאגט ניין, דאס איז נישט קיין כבוד, אנטון אזעלכע קליידער, דאס ווילן מיר נישט, איך פארשטיי די מאמע האט אויסגעגעבן זייער אסאך געלט, צוואנציג טויזנט מנה, אבער ניין, עס האט אויסגעזען די קאליר פונעם body זעט מען אדורך, אזא זאך קענסטו נישט גיין טראגן. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, עני ועשיר ורשע באין לדין, כ'האב דא דריי מענטשן וואס קומען פאר בית דין של מעלה, נאך 120, די עני קומט פון בית דין, די עשיר קומט, און די רשע קומט צו בית דין. און מען פרעגט זיי, און מען זאגט זיי אזוי, ולעני אומרים לו מפני מה לא עסקת בתורה, מען פרעגט דעם עני, איך פארשטיי ביסט געווען א עני, איך פארשטיי ביז איר האט געהאט דיינע טרדות, אבער מפני מה לא עסקת בתורה, פארוואס האסטו נישט עוסק געווען אין תורה? פארוואס איז דיין תירוץ? און זאגט די גמרא אזוי, אם אומר עני הייתי, אויב זאגט ער, וואס ווילסטו פון מיר, איך בין געווען א עני, וטרוד במזונותי, איך בין געווען busy א גאנצע צייט, איך האב דא געדארפט צוזאמשאפן עסן פאר מיינע קינדער, פאר מיין משפחה, מיך? איך האב געדארפט לערנען? וואס ווילסטו פון מיר? מיין עניות האט מיך אזוי שטארק פארנומען, ווי קען איך גיין לערנען? אומרים לו זאגט מען צו אים, כלום עני היית יותר מהלל? ביסטו עפעס געווען א גרעסערע עני ווי הלל? וואס איז די מעשה מיט הלל? אמרו עליו על הלל הזקן שבכל יום ויום היה עושה ומשתכר בטרפעיק, יעדן טאג האט ער זיך פארדינגען און ער האט פארדינט א טרפעיק, ס'איז עפעס א געוויסע currency, דאס איז די געלט וואס ער האט פארדינט אויפן טאג טעגליכן טאג. חציו היה נותן לשומר בית המדרש, האלב פון דעם האט ער געגעבן פארן שומר בית המדרש מען זאל אים אריינלאזן דארטן, וחציו לפרנסתו לפרנסת אנשי ביתו, און די אנדערע האלב, דאס איז געווען זיין פרנסה, אונטערהאלטן זיין שטוב. פעם אחת לא מצא להשתכר, אמאל איז געשען, איין טאג האט נישט געקענט טרעפן קיין ארבעט, ולא הניחו שומר בית המדרש להיכנס, און די שומר בית המדרש לאזט מען נישט אריין, אדער צאלסטו וואס דו דארפסט צו צאלן, אדער אריינלאזן לאזט מען דיך נישט אריין. איז דא אפאר סיבות פארוואס מען האט נישט אריינגעלאזט, אנדערע ווילן זאגן מען האט פשוט געוואלט אכטונג געבן ווער גייט אריין אין בית מדרש, איז א מענטש וואס איז אים ווערד צו צאלן דעם געלט, האט מען פארשטאנען אה, דו פאסט אריין אזא סארט בית מדרש. איז על כל פנים דער שומר, ער האט נישט אריינגעלאזט. למעשה, הלל האט דאך געוואלט לערנען. איז עלה ונתלה וישב על פי ארובה, איז ער ארויפגעקראכן אויפן דאך, האט זיך געזעצט דארטן ביים skylight, כדי שישמע דברי אלהים קמחיים מפי שמעיה ואבטליון, ער זאל הערן די הייליגע תורה וואס שמעיה מיט אבטליון לערנען פאר. אמרו, אותו היום ערב שבת היה, יענע טאג איז געווען ערב שבת, ותקופת טבת היתה, ס'איז געווען אין ווינטער, תקופת טבת. וירד עליו שלג מן השמים, ס'איז אראפגעקומען שניי, איז כשעלה עמוד השחר, ס'איז געווארן לעכטיג, אמר לו שמעיה לאבטליון, זאגט שמעיה צו אבטליון, אבטליון אחי, מיין ברודער אבטליון, עפעס קלאפט דא נישט. בכל יום הבית מאיר. נארמאל די צייט צופרי, ס'איז לעכטיג אין בית מדרש, ס'איז פיין, ס'איז געשמאק. והיום אפל, היינט איז עפעס אזוי טונקל. שמא יום המעונן הוא? דו מיינסט עפעס א פארוואלקענטע טאג היינט? וואס איז פשט דא? איך קוק אריין אין בית מדרש, ס'איז טונקל, ס'איז נישט די נארמאלע לעכטיגקייט, וואס טוט זיך דא? הציצו עיניהן קוקן זיי ארויף אויפן דאך, וראו דמות אדם בארובה, און זיי זעען ווי א מענטש ליגט דארטן אויסגעשפרייט אויפן skylight. עלו זענען זיי ארויפגעקראכן, ומצאו עליו רום שלש אמות שלג, האט מען געטראפן אויף אים א בארג פון שניי, אזוי הויך ווי דריי אמות. פרקוהו מ'האט עס אראפגענומען פון אים, והרחיצוהו מ'האט אים אפגעוואשן, והסיחוהו מ'האט אים איינגעשמירט מיט אויל, והושיבוהו כנגד המדורה, מ'האט אים געזעצט לעבן די פייער דארטן זאל זיך אויפווארמען. אמרו האבן זיי שפעטער געזאגט, ראוי זה לחלל עליו את השבת. קוקט זיין מסירת נפש פון דעם איד, קוקט דעם הלל, אויף אזוי ווייט האט ער זיך געווען אזוי עוסק בתורה, דאס הייסט זיין קאפ איז אים געווען אזוי אין די תורה, האט אפילו נישט געכאפט וואס טוט זיך ארום אים, אויף אזוי ווייט אז ער איז אנגעקומען צו א מצב פון פיקוח נפש, און אויף אזא איד מעג מען אפילו מחלל שבת זיין, דאס הייסט זיין מצב איז געווארן אזוי ביטער אז מען מעג אפילו מחלל שבת זיין. אונז האבן נישט געדארפט דא מחלל שבת זיין, ביי אונז איז געווען גענוג מען האט אים אראפגענומען, מען האט אים איינגעשמירט, מען האט אים געלייגט אין די ווארעמע וואסער, מען האט אים געלייגט לעבן די פייער, אבער דאס איז אלעס געווען זאכן וואס זענען דרבנן'ס, אבער זאלסטו וויסן אפילו דאורייתא וואלט מען געמעגט טון פאר אזא סארט מענטש, ווייל למעשה די די מצב וואס ער איז צוגעקומען איז געווען אזא ביטערע מצב, ממש א פיקוח נפש'דיגע מצב. האבן זיי געוואלט ארויסברענגען די גדלות פון הלל וואס ער האט זיך אריינגעלייגט אין די תורה, און ווען ער איז געווען אין די תורה האט ער בכלל נישט געשפירט וואס טוט זיך ארום און ארום אים, ביז ער איז אנגעקומען צו א מצב. און דאס זאגט מען פאר'ן איד. דו ביסט א עני, דו האסט טאקע א תירוץ, יא ס'איז דיר געווען שווער מיט פרנסה, יא דו האסט דיך געמוטשעט, אבער ערגער ווי הלל ביסטו זיכער נישט געווען. ערגעץ צייט צו מאכן תורה, ערגעץ צו האבן צייט אוועקצולייגן פאר תורה, דאס וואלסטו געדארפט האבן, ווייל ערגער ווי הלל ביסטו זיכער נישט געווען. גייען מיר ווייטער צום עשיר. דער עשיר קומט פאר בית דין של מעלה און מען פרעגט אים אומרים לו מפני מה לא עסקת בתורה, פארוואס האסטו נישט געלערנט תורה? פארוואס האסטו נישט איבערגעלאזט צייט פאר תורה? אם אומר עשיר הייתי, אויב זאגט ער איך בין געווען א עושר, וטרוד הייתי בנכסי, דו פארשטייסט, קוק, איך האב געהאט אזוי אסאך זאכן, איך האב געהאט אזוי אסאך נכסים, איך האב עס געדארפט נאכקוקן, גיין פון איין פלאץ צום צווייטן, די טרדות איז עד אין לשער, איז לאזן צייט פאר תורה, דאס קען איך נישט, איך האב אפשר סופארטעד תורה, אבער לאזן צייט איך זאל לערנען אליינס, דאס האב איך נישט קיין צייט געהאט, און דאס האב איך געלאזט פאר אנדערע. אומרים לו זאגט מען צו אים, כלום עשיר היית יותר מרבי אליעזר, ביסטו געווען עפעס א גרעסערע עושר ווי רבי אליעזר? אמרו עליו על רבי אליעזר בן חרסום, האט מען געזאגט אויף רבי אליעזר בן חרסום, און דאס איז די זעלבע רבי אליעזר בן חרסום וואס מען האט אויבן דערמאנט אז די מאמע האט געמאכט א קלייד פון צוואנציג טויזנט מעה, און פאר דעם בעצם ברענגט מען די גאנצע גמרא. האט מען געזאגט אויף רבי אליעזר בן חרסום, שהניח לו אביו אלף עיירות ביבשה, זיין טאטע האט אים איבערגעלאזט טויזנט שטעט ביבשה, וכנגדן אלף ספינות בים, און כנגד דעם נאכאמאל טויזנט שיפן אויפן וואסער. דאס הייסט נישט ווי עפעס א גוזמא סתם א ריזיגע נאמבערס, ניין, טויזנט שטעט מיט טויזנט שיפן, פונקטליך, דאס האט מען אים איבערגעלאזט. עס איז אויפגעוואקסן בעצם מיט א ריזיגע עשירות. ובכל יום ויום נוטל נוד של קמח על כתפו, יעדן טאג נעמט ער א נוד, עפעס א מעזשערמענט א פלאסק מיט פלאוער, מיט מעהל, און מיט דעם גייט ער, ומהלך מעיר לעיר, און ער גייט פון איין פלאץ צום צווייטן, פון איין שטאט צום שטאט, וממדינה למדינה, ללמוד תורה, פשוט צו גיין זיצן און לערנען תורה. דאס איז געווען זיין תכלית, ער האט נישט געדארפט גארנישט האבן, גענומען אביסל פלאוער, דאס איז אים געווען גענוג, און ער גייט פון שטאט צו שטאט, פון מדינה צו מדינה, ללמוד תורה. פעם אחת, איינמאל געשען מצאוהו עבדיו, זיינע ארבעטערס טרעפן אים אין עפעס א שטאט, ועשאו בו אנגריא, און מען זאגט אים קוק אהער, זיי האבן נישט געוואוסט ווער ער איז, האבן זיי געזאגט צו אים, רבי איד, זאלסטו וויסן, אין די פלאץ, די מנהג איז, אז יעדער וואס קומט דא דארף צאלן אביסל טעקס, דאס הייסט דארף אוועק געבן פון זיין צייט, און דארף קומען ארבעטן פאר דעם באלעבאס דא. איז דו אויך, דו ביסט דא, ס'איז נישטא אזא זאך, קענסט זיך נישט דרייען דא, דו דרייסט זיך דא, דארפסטו קומען לערנען, דו ביסט דא, דו מוזט קומען ארבעטן פאר אונז, דו דארפסט טון דיין דזשאב וואס דו האסט דא צו טון. אמר להן האט ער געזאגט צו זיי, בבקשה מכם, איך בעט ענק, הניחוני ואלך ללמוד תורה, לאזטס מיך אפ, איך וויל לערנען תורה, איך בין נישט אינטערעסירט אין די גאנצע מעשה, לאז מיך אפ, איך וויל גיין לערנען תורה. אמרו לו האבן זיי געזאגט צו אים, חי רבי אליעזר בן חרסום, איך מאך א שבועה אין די נאמען פון רבי אליעזר בן חרסום, ער איז בעל הבית דא, זאלסטו וויסן, איך מאך א שבועה אין זיין נאמען, שאין מניחין אותך, מיר גייען דיך נישט אפלאזן, יעדער מענטש דארף טון זיינס אין דעם פלאץ, דו ביסט דא, דו מוזט טון דיין ארבעט. דו ווילסט גיין לערנען תורה דאס אינטערעסירט אונז נישט. חי ברבי אליעזר בן חרסום, דו מוזט גיין טון דיין ארבעט און אנע דעם וועט דיך נישט אפלאזן. ומימיו לא הלך וראה אותן. פראבלעם איז געווען דא, ער איז דאך בעצם רבי אליעזר בן חרסום אליינס, ער האט זיי נישט דערקענט, זיי האבן אים נישט דערקענט, ער איז נישט געווען אינוואלווד דא בכלל, אלעס איז געווארן געפירט דורך א צווייטן, און ער איז פשוט געזעסן און געלערנט. אלא יושב ועוסק בתורה כל היום וכל הלילה. איז פאר דעם צוקומט די גאנצע מצב דא זיי זאגן צו אים, האלא דו, דו גיי ארבעטן. און אנשטאט זיי גייען מסביר זיין, איך בין רבי אליעזר בן חרסום, און אנהייבן מאכן א גאנצע מעשה מוז זיי גיין אויפווייזן, ווי די אנדערע גירסאות, אז ער האט געגעבן א ריזיגע סכום פון געלט, און מיט דעם האט ער עס אפגעצאלט, און ער איז אוועקגעגאנגען פון דארט און נישט געדארפט טון זיין ארבעט. אבער נפשי חשקה בתורה און געוואלט פשוט לערנען. איז אויך פון די מעשה, האסטו רבי אליעזר בן חרסום, וואס ער איז שפעטער געווארן כהן גדול, אבער זיין עשירות איז געווען אזוי גרויס, אבער פארט זיינע ארבעטערס האבן נישט געוואוסט ווער ער איז, ער האט נישט געוואוסט ווער זיי זענען, און פארקערט, די איינציגסטע זאך וואס ער האט געוואלט טון איז זאגן, לאזטס מיך לערנען, לאז מיך ארויס פונעם גאנצן געשעפט, איך וויל לערנען. דא זאגט מען די זעלבע זאך פארן עושר. עושר לעבן, יא דו האסט טאקע אסאך, האסט טאקע אסאך נכסים, האסט צדקות, האסט אלעס פון זייטנס ארום און ארום, אבער א בלעטל גמרא, עפעס לערנען דארפסטו אויך, דו קענסט דיך נישט אויסלאזן דערפון. און כלום אן ביסט עפעס געווען א גרעסערע עושר ווי רבי אליעזר בן חרסום? אוודאי נישט. איז אויב אזוי קיין תירוץ איז דאס נישט פאר דיר, און יעדער איינער האט א חיוב אז ער מוז נעמען א בלעטל, ער מוז גיין עפעס לערנען. רשע אומרים לו, פארן רשע זאגט מען, מפני מה לא עסקת בתורה, דער רשע קומט צו יענע וועלט, פרעגט מען אים, רשע לעבן, מפני מה לא עסקת בתורה, וואס איז דיין תירוץ? אם אמר נאה הייתי, אז ער זאגט אה, איך בין געווען א גאר א שיינער מענטש, וטרוד ביצרי הייתי, און יא, איך בין שיין געווען, איז פאר דעם איז מען נאכגעלויפן, און די תאוות, איך בין קיינמאל נישט צוגעקומען צו לערנען. אומרים לו זאגט מען אים, כלום נאה היית מיוסף? ביסטו עפעס געווען שענער ווי יוסף הצדיק? אמרו עליו על יוסף הצדיק, בכל יום ויום היתה אשת פוטיפר משתדלתו בדברים, א יעדן טאג קומט זי צו אים און זי מוטשעט אים, כ'וויל זיין צוזאמען מיט דיך, און נאכאמאל בכל יום ויום נאכאמאל פון פריש, און בגדים שלבשה לו שחרית לבשה לו ערבית, די קליידער וואס זי האט אנגעהאט אינדערפרי האט זי נישט אנגעטון ביי ערבית, בגדים שלבשה לו ערבית לבשה לו שחרית, דאס הייסט זי געהאלטן איין טוישן קליידער אפשר דאס וועט ער ליב האבן אפשר דאס וועט זיין א וועג וואס איך קען אים אריינברענגען, אלעס האט גארנישט געהאלפן. אמרה לו זאגט זי צו אים, השמע לי, הער מיך אויס. אמרה לו האט זי האט ער געזאגט צו זי, ניין, לאו, ניין, איך הער דיך נישט אויס. אמרה לו האט זי געזאגט צו אים, ווייסטו וואס, הריני חובשתך בבית האסורים, איך וועל דיך אריינלייגן אין א אין א איך וועל דיך אריינלייגן בית האסורים, איך וועל דיך אריינלייגן אין א תפיסה, עסט מיך נישט אויסהערן וועל איך דיך אריינלייגן אין תפיסה. אמר לה, האט ער געזאגט צו זי, השם מתיר אסורים. דער אייבערשטער פירט אלעס, דער אייבערשטער איז מתיר אסורים, איך האב נישט מורא פון דעם סטראשע. זאגט זי ווייטער, הריני כופפת קומתך, איך וועל דיך צעמאקלן די ביינער, איך וועל דיך מאכן א קריפל דא. זאגט ער ווייטער, השם זוקף כפופים, דער אייבערשטער שטארקט אלעס, דער אייבערשטער טוט אלעס, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם. הריני מסמא את עיניך, איך גיי דיך בלינד מאכן. השם פוקח עיוורים, זאגט ער ווייטער ניין, השם פוקח עיוורים, עס איז נישט אין דיין האנט, דו קענסט גארנישט מאכן, דו האסט נישט קיין שליטה אויף מיך גארנישט, השם פוקח עיוורים. נתנה לו אלף ככר כסף, געבט זי אים א טויזנט בארס פון גאלד. לשמוע, פון כסף, לשמוע אליה, צו זי צוצוהערן, לשכב אצלה, צו זיין מיט זי צוזאמען, להיות עמה, ולא רצה, און ער האט נישט געוואלט, לשמוע אליה, זי צוצוהערן, לשכב אצלה בעולם הזה, נישט ליגן מיט זי מיט די וועלט, ס'הייסט זיין צוזאמען מיט זי אויף די וועלט, און להיות עמה לעולם הבא, ער האט זייער גוט פארשטאנען, איינמאל וואס ער וועט וואוינען מיט זי בעולם הזה, לעולם הבא אין גיהנום וועלן זיי אויך מוזן זיין צוזאמען. איך האב געזאגט איך בין נישט אינטערעסירט לאז מיך אפ, איך האב נישט מורא פון א סטראשעס, איך וויל נישט דיין געלט, איך וויל גארנישט האבן, לאז מיך אפ. איז זאגט מען פארן רשע לעבן, ביסטו עפעס געווען ערגער? האסטו געהאט עפעס א גרעסערע יצר הרע ווי יוסף הצדיק? קוק אן דעם יוסף הצדיק, קוק וואס ער איז אדורך געגאנגען, בכל יום ויום האט מען משוגע געמאכט נאכאמאל און נאכאמאל, און ער האט זיך געשטארקט. קומסטו מיר דא ענטפערן, איך האב נישט געהאט קיין צייט פאר תורה, ווייל איך האב אויסגעזען שיין און מען איז מיר נאכגעלאפן. ערגער ווי יוסף הצדיק האסטו עס געהאט? אוודאי נישט. און אויב אזוי זאג מיר דאס איז נישט קיין תירוץ פאר דיך, ווי איז דיין תורה? מיט דעם ענדיגט די גמרא, נמצא הלל מחייב את העניים, רבי אליעזר בן חרסום מחייב את העשירים, און יוסף מחייב את הרשעים.